Aku ini rempah, bukan penyelamat instan. Baru batuk dikit langsung cari aku. Tapi giliran sehat, aku dibiarin keriput di pojokan. Semua bilang aku alami. Tapi kamu campur aku ke minuman mendidih. Nutrisi hilang, aku cuma jadi pemanis mahal. Aku diperas tanpa ampun tiap pagi. Katanya detox. Padahal semalam makan gorengan sebakul. Aku tuh selalu ada saat kamu masuk angin. Pelan-pelan diminum, hidup juga begitu. Jangan semuanya buru-buru.